Te whaatalo whatu nei vai aso o tātou porkalame, ia, te iona masa nei wheng te tai o le atunu. Ia, whaamalo tu lau whionga Palemia, ia. O le fwena maa ua pe e maa nei e fo i lau whainga malanga whai ngor vai aso le awha peona. Tamu whai a maista ta alonga mala au Australia e whai ai Samoa tau sampo. Ana ia maa ua nā tala sa whailu mo o alto telelea sa ie sauninga. Mare i Palemia Australia. O mana ia au mea ia tau le tesi ho i lea o tongina i lunga a le lato fo i au le Wallabies. E ano malea saulalo au la tuloa faisi au e sia fo i angiaki ia o tanga fo i lea ave i le tātou tesi o le man Samoa. Ia ana o mantua la ula manei o le ula fala o le fasol kangola uila ula fa ula ilo e la pe o te isi ri Palemia e fata amatai lo la unga optomua la o fionga le ri Palemia o te le tau atua e le winga moni a le ula le no ovatua le ula le no ovatua e ai le tapu whanua a Samoa le whanua ma le tapu whanua e le lau ovatua i ati ale winga le ulana e rua tata alonga fai le lau a fail ta alonga ni e iei la le soa o le return match e fai atu la Samoa lano winga le wa mata i ati ale winga le na le ula lano winga e iei tata alonga lana rua e fai Samoa au te tali malo ai e te fio to fo no winga oi malau au ka ko koi pingi ai Samoa wa fa penale me o le memolo no so e le la o va le to tu e ne te wa le mal malama e le winga lo ula na wa ula ya ngalo le karie au malan fa la wilo ia se ma o vital no la sa fai ton la ma no fai e le leon te whawa tu Samoa te mil tato fua ia le lau ta oto i upu whapena fia al man Samoa al kako kamanga o malkalonga o ka walola i ai le matal nei ma le Palemia Australia mo whatupu manatu ia e tato talonga luna lua taun fai Samoa fai le vivela le wala ko valia tato e se atu sa monta tu valia le mana io le velo tato tau avo sosoni le tato au il temi fatino e le la wa ka o le mela na matala no pi tala vo mo meos o sa talonga le la Feiloaiga ia tu ia awelua wa foi fel samling ale li am tal tu talonga mo muliane le no ma vole me Palemia Australia la lo ia foi le famalo e tatu fo tama mana i foi tap O minga lapte e tau na full time i le i o tu o man factor to paka fo le sa e tau sanga malo ni si me na foi si ala o man tau tol tatu tau sanga ia ni si e po ala le mol tutuli lo After o le sa e malanga tu fo e se tu langa fo i le o ni li poti au le le mon li poti le le man ni li poti pa le fo i tatu tangata le ufa mani e nei
I ngā luenga wha vai taimi Australia. Ole I tu tau na maua mai li poti wa ole e lua to e ngā hawanoa I tala mai mo tatu tangata. O la tau e atu ngā lue whatoanga e le tūlanga fo le tauino fua whatoanga. Tai pio tau ngā apu ia maisi fua whatoanga. Ma le vaenga la lea ole o atu e ngā lue o meo semi-skill works. Tu ngā ngā lue ngā fo le le o mo meo o to mai whapitoa. O ngā whapitoa. O le whamtalanga mai la e atea. O le tu tau te le o matauina Australia. So le songa o tātou tangata ngā lulu e le. E wawai langa o ke leo kākou e. O kua mai o ia le mea o tuai. E o kui vave mou le kupe. O I whakau isi ka vale. E pe whawai se whale whakau isi whanua. Le lai o atu tātou tangata. E matua mai o ia le mea mana o e. Whawai ala tu sele. E alo no ingo isi atunu. I pinga o kua vui le whainga lue ngā mou. Meri kupe o kawha. A ka kum kwa ka ua mo meo o se le ni ati Feiloaiga. O le fili la te le lea e mo I le aba. E la foi la e lo ngā lue mai tatou mai Samoa. E whawhotu e tangata I whanau I o aua nei tango le aba. Wate o nā loto e mai o Samoa. Ia le tulanga na al mesili ona tau o le anga I ngai pe I lunga la whai o tatu tangata wa fixalau la whai o tatu tangata le ngā lue ni e fau le porkalame mo semi-skill works ia talala na I matelo fio o fa nga suru vai so nei fo ile le ACP e ni se manatu po la e manui o ia African, Caribbean, Pacific. Yes, Pacific. Le valamutonga I Africa, Caribbean e Pacific. Ia lato ati nai. Fai fatasi me Europa. Ia mantua la ia tatu la vaia. O tele tupe Europa ia vatu lato fal tupe le vatu averi. Il faltupe o latinae. Le ai kala foi che le non ho ne faweta to faltel malo. O tupe le vanga le Europa il fenga panga le Africa, Caribbean e il Pacific. Le ongos furu che fixu miliona le na fawai ia tani tele mole vai. Le ngoi pia kawai o Santa. Blesi ons fu milionga le nga whawai le whatanoa ma pai pati tele ia vai loa le ingu ato e whasaleanga. Ole ma kwa ke le sosani le vatu Europa. Le voi a wala toi se la tu se le ni mo sosani a wala tu le Universite Pacifica I Saudi. E a onga ia la tu whanau. Tele le ano mei so soni tua io voi inizio fale le fatto pe le uni la Europa o le fontanga le tele a mtau puanga I tonua ile tulanga o il tapena nga mo se nio le fenga fo mo mua sa nil to sanga fi lo fitulima ia le mantrol fitu lima, valu lima, iwa lima, lua whemale lima, lua whesum lima. Ia, ale lua whesum lima e whas fu whātau sanga. Taluai. Na mamai ma samsailia minister tupea o pule lua I le whesoleatina e mamai ma o saini. E whaingo le Lome Convention o le lomuana al malo toko. Ale umanga o saini el melanga whenenga nā mawhele sa o ia
le fianga fo ia fasoto lo semo ma lota no male brauha so siamani ma kulako yo fatu ese lato business pia ya le langa o ko ile fituono o fitu balu tala le velima ke le ala so so mo maua velima pia o maua talwa ile le avo le fenenga le o fenenga umala ta e lima tausanga lome 1 lome 2 lome 3 lome 4 o melole le Cotonou agreement le va per ana sa ni le wafen va per sa ni fiti ya o ko ki o le aso e sa ni il fenenga ya o solo il fo vale na spect ona le sa ni la te fo o penin o le la tolo boa le ai fa e mal Cotonou le fa ngoi le fenenga na le la sa ni ne le si fenenga mo le wasful to sa ngai la ya tu lumna le la sa ni sa sken mo bola ne il fa so fi ko sa fa so fu fato sa fa su fato sa na afrika le sa ni fenenga o sken mo le wa mai fa ai sa ni sa mo ma la to lola le ngale po le apia agreement le la te malo ta tutto so fo e le fa ka ko ka per akuia o se mea o le chile matati o le fa ye samo al va tele o le fiona ia o le person te nei na va pena mo meili poti o Kuala Lumpur ile tamaita Samoa ne fa pena malanga tu se fontanga fa so fo maluluina ina o ta fa o le paka o atu ina o lai ia vane fa fonga manola tunu ia ai la fo ina na pepe la pisi tunu le fales wala se tuna nga fa va malo lo ta o mai e feu tanga inga tu le malo ni mta va betu le mele te Australia e on to au sau anafi i Feiloaiga lai ma le malo Australia ia ma ave foi se upu fa malo si au tato o kapi ela fa la ta lo vi pise practice ta pena e mo ta lo ta woi o Japan ai o tu lo vam talanga ta purna ya mai tulanga ia fa va malo e a fiesi ia ta tu tanga te nga yo ilo ia fa se so so le la fa pe moria o tu la fono a Malaysia ta luaila o fa la va tu lo le moa tu la fa va malo ia le o tala mai la Feiloton o la lele mai la company mai fa fa mai te mai tai ne wa man tu la vai tu sai mo na mai tanga la company mai el tatu ampas Canberra matai henario wa henario ele ngato la pasatato i pola commissione tato i Australia la commissione vola tato mo sono po ma o in Malaysia e la fere mai to no mai stendi nane il vedao sempre perna mo mori mai na tulo le to fa on taulna sa o so swani wa e lope le ngasa se el tengele le tinale le malos allora tu la va per me fa va malo e poi non tupu il suo dato tamasa e le no le vai a voi le malo le Ramsey o Solomon e no tu fite fitani si la fita a ka ko io le mol pui nga al file mo na wa pure pa kam ka so tu la fono il malo e la na la yon faturo le va na aulia e no io pa po tato leo e va to a buta a ma mai ta sa ga wa fe ka mo ile
le ko sang kanwai o leo mo fitafita malo Pacifica tonu na tu sana fawa tu fontanga mal minsta o vai fa fo South Samoan al melan tu puta tu tama wengu pia o nga polastona le malolo saulala ta vale lunga le monga la o nga la veau ki le se te mai ta i sol mona le kamo fa vale lava fa le va mesno nei lo ala ta to sotto la fono la non ta poi me sole na aveo nata vale le leo la sa o o ma fe utra in male Palemia o solmona nate ada malia fa se io a fa a mi vale solmona ni boli il tu la fono ton fa pui va ko fa pui o a mai ka ko kamale fa pui ne le ala na mai le na fa wolo sala ne ono il pui nga vo le wa mo tua o le ta to le tonu le li o fit male le Pacifica le ka pu o male au pa ka ma ave ka lo ka la ko pui ava mai ngai la wa ba ku ka mo le si le va nga le sa ka pu la ko e lo nga su ku ka o le si so papa kiwe avo pa o ta le la yon va vele nga yo na te mi o ne se me tu pu me le va penala i tangata o mai o fa fo va vetele na nga yo i ta to va fa man mena na li fa tu mo me o tanga luenga malo va fa fo ia te kama ko rua nga Feiloaiga ko lo va ai Australia ako puede misa o ki ai le Feiloaiga ia le velanga longo mai ia fa nga yo no tatu malolo ia pui ia le nga sao ia ko fa fo ia ku Samoa ai mantua le usori kula fonga Australia so le va pena yo take ala kala ka ile pangoka o ichika ko kama o ko faleava yo nga le va bia ku mangu e le mo ku poi famla e ave le ave eloka ya ka ku fala vai ko ma ya la ka kala mai te le nga nga fa pena lo fai mo ta tu tanga tu poi famla vi fa e pe ole tūlanga fo ile ona ile wana tupu mai le tūlanga nai Malaysia ia ai maunga e fo ile si pepe na la fo ai mu fa mena o se tili nai fa fita u tu le me fa pena e manto ho yo le silena me u malo si tele le ia fo ngal malo tu la fono ina ia tilo i tūlanga le o le vau ngari ma sa wa ino te mai tai ya wa a ke kilo ngai le bele tasi altala tasi ale ma fo fonga lo vinga ile o le lo ko fale o le tene ma tolu ma menga ma sang kupue su e tu lo wa mi pi o kamalo ya kupulo ma fo fonga o finga va pena se me kai ko lu ya fa ngai pe e o kupu ia la me pele ngalo ile tina o le pepele le na fai le tua e lon fatusa le wa fio ai le tua bo ia ile nga o le kwa fa choka pa taina fio ka ia o le so fo ina fai et fontanga e tina ma mai tai e se manatu fo ile a fai o fai se aso fa pito mo tama fai se aso fa pito mo tina fai se aso fa pito mo tama e tawelang fai se aso fa pito mo Faafafine se fina ngalo wa la fionga e fa tama ile so se Faafafine e tavon fai se aso fa pito mo Faafatama wa e Faafafine e Faafatama wa vai se Faafatama io tampo
O la le mea ua kalonga I Faafafine, ele kalonga o I Faafata. Ua le ngata na tai fono whaatamara o whionga I Te whaine whapito. E topu no mawawau o le manatu lea. On e walauria. Si usaua si whaira launga I whawhor whalor malo. E iei le sauninga tele alea, e le komea lea ka usau. E whail tae au la stona. Iwa makula kau la skonga o kia lua e malo makakao, o kia lua ke o ke whangoka, o e whangoka o I le mau. O kai o langa o kia lua o kia au mau. Le lau o le mawhai o ki sau e whapa ia e se lau. Moro sau I rumo le whalor malo, o kau kai sa ko kia langi whingi Afrika si whingi palan. Mana ko kai whau. O whako le, ana le mele. Ale aso al malo whatasi whapitoa mo le soifua file mu. O mo meo maile. Awanga maile. Ia, ainga ula vea e vo ilesi kaimi. O le maile ai pusi. O ngofa lewa, po le lori lalangi ngi pulan mele uku. O ai maile ma pusi o ia so whapikoa. Ale malo whatasi. Ale mea ma kaukia. O lo walu o ile fono al malo whatasi. Ai mawhetau ia I Malaysia fo I usunga fono. Ai fe mela le te malo lea. Ono fsili ai. I wero foi whapeltani e te whikau iroa. Ka uro ingoa. Awa ka aira ingoa. Amale, lenga. O lo ingoa o whalatiti. O whaleui o toilet. Whaka lo ingoa sawa. Se o lo ingoa o Jackson ai au wha ingoa la hau. E tangata lau tele. O la o campaign lean whai. Ia isa so whapitoa pa ia o I whaamamarua e mo meo whaleui, whaleese. Whaka isa. Koluru milionga ka mai ki whioti il tausanga. O le leai o ni alato whaleese. Ia ona o lea whakikipa solo hoi le. Ia makoe ako e ka sori. Ia matupu e le anufe matau. Mai si whamai. E mawai fo le kolera. Whamai leanga. Whamai lai o lea e whioti el to te le whanau. A me sea, kama hui ka ele vai kafe, ale kafe aku ia mei. O na lana, ngauloto e wha ngauloto ai leo, pule ngauloto. O na wata lea. O watu le, ane li lea. E te loa, ua kau mai ngeiru o le whalewao. Ia wale si ngora na au nesa o mai whalewao, o le matonu whalewao. Au voila, o le matai o whalewao. Ia luako la o Samoa o lo ingoa whalewao. Po whaleui, po whaleraikiki, po lea toilet. Ore au whamakaya o e matonu. Ana a veile o Mr. Toilet. Ia. A makaria ia. E masenga e kalunga o e sa e lokulo, sa whairu molokisi. Ia ve merola ia. O au te no foi o Singapore. Le tau el pase se o sawa na kwa kelea. Ai no sawa. E te mana o whae e ma e a tau le ingoa matai le o whalewao. Le nai fola, kua kai au ka au kua. Ka leongo e whairau sa wha. Ia, ro ka ul makong, ia welo hoi mo meo koi inga e. Ia, wa usu ngei la le makong. Ai usu la le matonu ul ka le lima le whaweao. Ia wangi i ko kele akong sa le si anga al makong ua. Au whea tu lo wa waru ngei la le whakau.
Alu fakau fakat ko ke vai akua ka malo ele malama or ka malo ngal kasial nga en fainga mamna mele nga fasinga nga o ula ro fasinga ale a o to tapwa ale a fa pa ya me lo la se fa mo anga yo ole ale ngole ala fa ngoi ya la le ngola fa ngoi ngopa ia ola fa ngoi atu fa va wa ka upangela ka va awange aka se si le lava le ile lava le avo ile ya la fo el couple me fe ko la fo ya o ngole ka kam kafio ya o fa ya ko ile ile ole ngole la fa ngoi ele ngoi se ele fa luina fo se o fa como ngol nge ba ole ta une ole matai o fale va o mai Samoa ole to luila ta o ba o ta o fatu mutumonga matai o fale va o mai Samoa ya ole to la na fia eso eso fu a fele la fos si ma con un bo mai e saulo la tula e coi fai mai ses la o maku senga si fa qualche sapangi ya wa o mal tatom dau o yang isim kau pele ya fa umai ye na wa fiona na ya ole fa inga na tato por kala me mo ne vai aso la tuma what say si fa poponga de vai aso asa se foi